Idir sin sa tolchas an annach, na léad chuir a bóthe, chuoin na blegeart sa rádach sin, I bhris isteach ar na mert watch léirí sin, hir ros a bhíl de dúna seo cat. Agus bhfuil te cad a héanach, thug sé drochhóla go deogo. Manam go léas a cholí. Agus gúil mis gal chur glúich chola slán an na ngáilinne. Cile mai. Le camera slán an chur sa siúpa, mar chola mise, áti be a bhecan na behúna sin. Camera slán fanna se amachchas mar bheith se rééis go breharab, dig tú? Ach tá mis ráile se go ben sealah chuisín ferige, tá sé díir sa ráile. Well cholín is comúnam sa seach ge a hosanse. Ach nach ceapan túnis na bhór te chuil agus é sin na pléile pan sin le máile dos. Ce tá tú gear am dhéanana? Glúige chuid arab chuhhair bhfuil cinine le tú galam. Ní he ach bhlainn chuid seo níos chuil agus é ágal fú péin. Cholín, dag pedar smáide mis sé bhile tipa seo. Gus má tam se bhile tipa, tá me gal deanú diabs me héine bheith ceart. Tá sa té gúil se bhádra chutáid. Bur tanfrinsinnéirí ágal an bhaid sipa gnós lá paniuán. Ach nó a déta tálahain? Tá Camry slendar le fall sa hesin Carrie, agus ní chasna sin na sin. Tá me gal go gaiile bhar bail, hocailm can éildeid. I bhiste le. Árinne siomplaide bí. Ní lecha se bhád déchar suas a herid. Se anear ó héna Janjo. Is má rud gúil chuigan éidir chuinna cín tart san áid. Sraith. Des mar a scéal? Bhfuil héir an dúchas budéile sceir dúisteach. Ó dúir cin fáin. Tá duine cin sa lánrá dísel, as chun an fuilach isteach san ná. Tá tuis go trolíthe, ní éta duine be óil. Tá mis chun fóga chur amachchan sé a réo. Diesel nitsin is dháil céanú sin. Níl sam, ach tá na gádaí is trú fú láthir. Ní orcham difrií an se fógra, slán agaí. Híl me se gosfuasa de híb sa tíre, a hánas na rudí sin. Agus ná minic idir mis séra go measúhad de conín an Donny. Oh, hi Rina. Níor me súl goachta fós an seo. Ar bhaachta dháil golar sé maidin. No in your walk. Nín fón cin ar mo chár. For síos ar marí sé maidin. Tá brona, ní tú tín ar de bheithfuil? Cé a hain, cé art? Hé, Rina, cé art? Cé a hála? Come on, Rina, láir lem faoi. Beth go bheith in cabhú leat? Wat gur am imimecht? Oké, ach, maar beter nach het zo dan als ik heb toe. Maar hessen toe sheerwaai. Oké, ach. Maat de phone lauwert, niet laat toch plegen garm, oké? Wat ootje keert me. Maar daar zijn. Wat is dat vier? Is misschien een cliché is 10 keer down. Oh, ik heb de harle. Is misschien geen wat het soort te maken van ootje erbij. Je nog geleid. Is een brenner. Wat is dat zacht, man? Moet ik hier lauwert voor je? Get it raw, Jason. It's me an raw le fair posta. Agus, chréid me thu'r dúrtelum, chuir se go le fág a bhean. Chréid me go breg ar fe sé bhí. Agus a sin, der bhí se réilum, dus ga se go leatíh me. Maybe friggin' stupid. Níl tú stupid. Rinne tú botún, sinna méid. Ach tá mit ar fad botún á chéile. Ach rinne sé sin feallart. Yeah. Wel rinne me se feall in a bhean céile go má. Ach, rinne sé cíte go sí reis me. Cechaí? Wel, lí sé stacharm le hí agla mar a agus an sin nuair a fuair sí stimme, rinne sí héin agus a bastard go ar céile teice. Rinne siad útseochaim.
Tá tú níos fearr as chá iris mas sinna cinál fearr atá an. You're right. No, gá ire. Is áling in bheanthóiríanna, agus tá scot na bhear tilset. Níl. Bur mí na bathe is ochta sin rá. Slán. Mastáinnearí an tuisce trúlathe sin, éon dochart an fáiste. Dó mé chuid sa réir. Or trochaid. An ar an réidir nuisce sin chuir bála fiúr. Beidir go cheart gom chuna dhéana leis an dochtú. Arrágla na hagla. Mesta. An le bheith cinnta faoi. Well, níarinn tú tína tada. Ní airim? As tá chud a rístin sinna. Di tú bric fast mór a maidin, gus lón mórnis. Dé. Fá me sos fútaine, heb ik dé abstú ein. Ok, ní bhaci mé leis. Bú tú gintenis? Tá. Gur maithad. In fá? Tá san níos fear na éon dochtú. Ó, well, tá sama sin. Fecha mé ar báilú. Slán. Se. Tabliú. Tá chuú fórtan is fi réire. Ha? Man go bhéit arágam chunéir gosa. Na bí chiimí ar fao hádanis. Tá feice man sinship. Slán. Na chachtú go mé bhin. Hier, Brenn. Ní réan an háltúir dergal pompaní. Camú a gin tína faoi seo. Tá go réhhaach. Pe me mach ar bá. Má háige má tad níos réchte, ní bheith an choiste mar a fantain. Tá mar croga chun seo frisin. Bú ní haine se le pedanach se bhile, mar inse me se gáibh set. Mu tá mé héisina is bheith caiint na peidir díra chuid a bhin, agus ní hat me tearrá faoi ach dúirtelum gúte gur fáráidir na dear foppanna sin ar se bhile. Ceirt? Mai an lí mu gin tú? Well, bhí sé go go héine ará leach. Tá chud is se. Gan dé an clú. Hí le gnéiste leis. Ní bhfuim a cúpla nóta. Ja, Deirdre, tá an G sin beagganí mí ceart. Cén cuí? Á, seo. Agus, right, 3 lísta. Gur mágad? Hé, tá fáilteród. Bes go cheart líns ce go vins coppla ceachtartid. Lag as. Well, déan sé sin íana, de meach fanart. Wat a cínse? Well, má tá tú ar íra faoi, féidir tú me seangatar úsad. Tá mi sé géir seo dhéanam bheith fada an lá. Well, bheith chuirt cleachta go rialta le gáil chun hinna dhéana. Ja, fiber be. Agus, mar bhfuil tú sáslam trééis caiiciise, féidir tú scuile lam. Ok, mar sin? No. Kip a dós ar banátsin seo. Ó jaolí dáid. Híle mór an fáilte a drúm? Tá se bhheach amach. Agus cai me glas chu ar náte. A mar sinné, Goil le cogur a ceirta tú dhéana leis an náisiid sin? Léimecha tancanna í níchan, deile. Agus cearra na tancan iad? Léad a dhéal a ríist agus práfadí an astú. Ceir a cheapá. Ó, dé, súhána, goil le cogur an is ní bheith i landráil dísel na tá mar sin loba mé, Seachan bhain inis. Ní féle tá háart rá, rudí bregach mar sin foioi ní bichasat. Ó, hírár ní mis rá tá a fút, ní rá nach ceist. Ceir a chuirich ceis mar sinna seachta chloigean. Well, ní le sáman is secha. Ní rá nach go cheap me go wacha me hí sé go náún teachtan te caiite? Sa gan nán? Gear me sí sa gan nán sin le sé bhíonús ar a leid. Nach ranis. Well, mu sé bhí do wacha saoil hí san í jamórte caiite? Cá bar líiste san isce? Chéir a eile bei choras isce as na rón trúilí agus bei gádaí gal hart a cuairtú locht nitse dísel. Á raid. Tá me goba gorín cardilum. Is a tuisceart. Go sisar drama a tain.
Go bhar gon chuiristeach ná machcharú máigin tú me. Ó ra ní me se chuiristeach ná amach ar ta ná ar de chuid cáde ón tuisgart. Ceir táhait mar sin? Ceir dí a faoi písín beag le gó. Beidir go mráhan ar flá tá mar táme? Bhfuil beidir go látir de fláta go. Písín beag le gó? Oké mar sin. Aber leid. Okay, tacht. Just in it, Declan. Le de hel, hannig me le man lichtje le gauwe let. Torchanson. Spiristeach me. Just aber a mees til a ráid, gus an sin ilme. Níor sam gráisi chun rud mar sin íonna. Tille brega. Wel hannig sin níor a dúarm sa freisin. Gatú sin a chréúnt. Ní chéad an focail a hagan amachchas ta bhéal ní smú. Fór sí amach fóin agus bhí fearra go rí. Rud rinne sí bhí sí, grána bhí sé úfasach tá brónar. So sé fear. Na céirt fear. Gurúsa tú strípachaí? Oh, Jesus! Chu sí íchel orm. Júlta sí caidir of colin omon amar an timpisteki. Jesus, stop, Declan! You make your chlustar, okay? Gurúsa tú strípachaí yn ads fi túlamsa? Ní rúsáid. Ní rúsáid, le písa fada. So cé bhag go fucht an mis mar sin? Cheap tú gur me éasca? Ní sé geiste am tiite an rálet. Ach héit. Gra. Ní is at a cad a hílinn a focail. Bhain tú úsáid esam. Agus rinne tú únseachín. Nis grad lad as ma haach, okay? Ní me géir rudí agal mar seo. Wa ní mis gur de fóslaf a eáil níos mú. Rína le de hel. Just imi Declan. Le. Cutar siúlan seo?
Go bhfuil iscin. I máise. Rialan. An rud cinn siúil sin. Tá the dad. Sin an fear pósta nach cha. So bhí sé fear mar sin. Jesus Christ, Rina. Na nim Jake, cé scala bhíart. Tá sé beag nach cóhíos lomsa. Agus céir hí na bheanmocht. Éis dat heen. Dat near dat is een rood canna ar mom is die labo bosh. Agus in chin word je toen rood canna riest hinnet, like het ziena. So kei hele brown os woord armsa. Tá brónar. Tá an ceart ar fád agad. Tá dímarm sin méid. Bhí me súil go mecht chun níos fearn am ra bhí mise. Bhí me súil go mecht níos mó meas agad ar tain. Yeah. 1 euro. It's mangrala is dead. Agus is tá mo chrí briste. Ó, coile stór. Ah, fórist a fiann. Ja, tas het ook zeggen. Se. Nach gailet. An chóirchaid visa? Oh, bin not dag me. Brenna grumíle ma het. Galle, if me session. Ach, há dinéir am lánam. Nach koma. Spráil am háse. Gur míle maigad. Tá fáilrút. So, mit hart na bailile se go minic. Bhfuil ní bhíon. Ach, beidir take go minic a sohamach. Cipá? Há post nó fachta gom sa cheantar. Bhfuil, cináid? Is mis sin banisteúir a tailech. An anad chóram nó? Oh, go des. Well, gnáirí leit? Gur míle maigad. Bula stacha mar igen mas mailet. Agus tuair me an Grand Tour dit. Oh, míle sam. Á méid an béidir? Oké, mar sin. Slán go fáil mar sin. Sí, tá cúna tasáid Bernie san áiteo. Ní raibh le freistalí cearta áil go fóil. Ja, níl is am mengen an costús le. Ará, níl sé chud donna sin. Glacwaim sé. Just catú í láh se mar ceart, sinna méid? Ja, ach, bechar í bheith go as leatsa. I mean, tá scarna ag Max an áit. Ja, agus cílín sé sin go déidir sé focail maith a chuirsteach chuid. Come on, Jason. Daibú tú snáid seo hanna. Tuigeann tú céir atá gceist. Mas sin go ddíireach é, tuigem go ddíireach get a gceist. Op ar chrúar, fáis, súrach. Tám cín sin níos go me tún an uanta áil a eileachtaid. Agus an sin fe tú sir le haid gigal sníthe. Come on, na féidir at é chah san éarnar tá loch an cóir sin bailíthe agad. Ar nuaí mar bhfuil tú sástéis sin íanamh, stógad tú ísachtáil ó chaig. I nóchan an cáir cheannacht. Is féidir Bernie duine cinn teile áil an áiteo. Oh, oké, láir me le. Agus an sin. Si a gur me íg chun chola leis. Nus go duine bhá chud srí puchaí me. Oh, Jesus Christ. Ní dhéana aon duine é sin le méinsa. Dad, just fága. No, ní ága. Ní le me sé dul thu wasal mar sin. Fang, bheith siú go dhéanam an ein siide. Tá brónar na Katrina, ní féislam go léon áit fi láir. Tá rudí trína chéile an seo. Béarm an sira chur cheall, oké? Ach, Vincent deposit í ciad. Just... Bu teach an bhirtaine chuisteúnú go chiiste cholín agus héimars. Sílim gúil me héideant agam sa séra. Na bhfuil 10,000 euro croní agam. Ceadig daon teart eile rud an teart a dhéanúneis. Tá neartan teidir sé geartaíanana. Ach mar sin héim bhór a pecha chuide chu scéal amach gur dúlta túga le guiste. Tá a téanach míon daoine caiint agus ó hála gur gnó agus san áit. Cheart go mú Daniel ar hóiste fásta. Is fear gró mór le ré a bhfuil go leor óla siige fa chistí takeíachta. Tá ceart. Is cúsmhathe, Daniel. Se, is cúsmhathe. Ach tucha sé an túfás airgid cuiicúir a teach sin. I bhád níos mó ná mar a déach cuiste be go bháin a bhhailú. A beidir go leorí de mú milliúní éitiúil sésta chuidúthirt an hóiste beg seo. Bu cheataine is mar chuiste gáil a deaghil leis dréama tá gagrú ón mini marathon. Agus arálob go cheartób an teirigad a chuirt chuine go chiiste cholín agus héimars. Sin an smaoine hira?
Níl táda as bailach déanta ein. Bhí si bhgéirí í a íoc mar stríbach. Má nára sibh. Jesus, níl inti a chalín ógan anam dé. Níl sé sin fear. Hosa tá tú rá go bregadóí freisin, ha? Gáhéh ar gach scéil. Right. Well, aber de chuite mar sin. Fuair mé amach go raibh cadrah idir Declan agus Rianna. Bhí fearagorm na mé iirecht stoppach ar leis agus tuigean nach méach. Leonard. Rinne Declan iirecht a brise suas lei. Ach ní scuilch sí leis, bhí si fós ingrá leis a dúirt si. Bhfuil tas rá ar chum sí an rud a lig. Tá. Nach chuin meid inseach na fearne. Jesus, ní an sé cíal. Níl Rina mar sin. Bhil tú cínte. Chadal síl a mar chéile. Ar cheapú go níanach sí rud mar sin. Tá mé car fannic ar bhanis. Murtagi. Fannic í glán amach wa Rina. Wemse agus am a hach. No sib sé bheits hís leis. Chóla a gúne na pompanis idir baraga. Na chóla sin is. Chóla. Anna, tá cin bh ciad. Má bhí na price ceart mar a ddíra beidir mar sínig Jason an tá blocínte. An sin beit é séic sa teach sé héin. Ní te le díal, ní te sin. Agus cha meach é níl an letsiad. Bálam lígan nó blovan Amerik na díal let. Agus ce fao leab a bhrúga háúin. Tá sleb. Bhí sé bhealí nach láta be. Hello. Mary. Hi, ce bhfuil tú? Ó, an mis an saltas freisin. Go háir an bhil seo gan dhé. Plan for bar ras na rún. Cén se tosí mamán? Cá gas am henad? Íntoch, feic mé anham. Ah, gyda sio, Chinese smile. Ah, Colin. Cwna chwydela fo? Mac, mi le'n cwydela. Sio sushi. Bela tradisiwnta siapanach. Si ta mwydyn edrych ar diet, agos ta mwydyn tos nhw yn yw? Gyda hyn, chwydda go. Iasg ofatan. Yeah, sy'n gydyrach dan. Ha? Well, like marine peppers, agos famine, agos... Famine? Sio? Wala me hyn yn yw e. Cynot? He's ag yn glada, sio, cynot jela. Bi a blasta ffolan at an fag. Blasta? Ys cwna chwydela fo? Sure. Nila ein chwyd ela ag tastal wech. Wa gyd i gyfon to reile sio. Hey, friga let, ni me pwc nis rwyfyn na o hein. Mac, ni cymortis at an sio. Nila mach ar wahalat. Brano, ni ra erdag samu jams o waidin. Ag sto lof ad ydyn tam. Wel, ta lof fad y jint ag am hen biach asagad. Ach, ni eisiau ein leisgol y fe y slab. Slab? Wel, Brano, tan slab siag al mach dyn chipper oed e dyn ar cartal. Pwys ydwch fam yn i hiw hein. I'n siom eisiau breg mar sy'n gwytio rysg gydio. Digyn to me? Níor hanna lums de brega insiantach an éirid. Cén rá a bhí an. Ceapach sé ráid sicos muid. Is sicos muid? Brehan ar an liri? Céir eile táid an anna dhéana agus mis mar seo. Níl tada dar stoppa ó chaidir of coliach an bach seo taiste de chleigen faoi gan a bheith umláin. Yeah, well, sin é chuí an áirí, agus níl ein neart go mer. Feidir in cúnáil? Níl mé an an. Níl to gíre. Sin ein jefricht. Ní cadan ar chaidir of physicúla phléig na baclé rudigin te chrían. But rólam nach mu a sásta leis an réiteach seo níos mú. Níl me sásta ríomh leis. Agus an níis, tá muid gorta dín eile.
Níl se seo sach má níos mó. Marach gur bhris tas na rialacha, ní bheith mu sa grúchas seo. Nílen, caidir a fol an aine mar cúplatá póstam hés me bhain chéile. Sin an fág a fós me hó. Sin an fág ar fós me a hosa freisin. Dara an timpist gachrod. Dumsa. Bhfuil ní rair sé chumsa. Sin í naib. Ní rair rodháin gom. Mi fós an rálat. Bhfuil níle sam a bhfuil mi sé fós an rá letsa. Ní me nánig de bréige se níos mó. Ná brééis sin na stór. Tá mit an animas bheile chéile. Ba chin é hílmid an tús. Bhfuil níle sam an sílan mi sé a sin níos mó. Tá má gas stelle sin san. A chu chrecin do chuise na habal tá a fúms. Aha. Weil den noch ag go réon bhaint amsalóm. Ní nach sé géad lígan chuide. Ar an nachhfuil sa gaiireháile na bhfuil an taime goid.